Ave Tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam pen lo serak nangji. Lapen clause 2.3 along inghoi kep kadokave aphan tovar kethopi aphuthak puthot che-en thu nangji pu sonni alamthe pen songphli atum kachesong asai kedengpon. KFA Tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan pajokpon nangji pu prekjam KFA aro atum kachesong padoponlo. Lapen clause 2.3 paprai nangji pu aphuthak setame APHLC asong pen danglok penang an hamphang asong atum chesongbomlo. Lason thakthaksi kedamtang Chiti niphai 25 arni setame Chokihola tovar krongthom kachetok along KFA, KSA, Women Forum Nilip aro lapen Nilip Youth atum chelang rapetsi clause 2.3 along inghoi kep kadokave aphan tovar kethopi aphuthak prapjin pen che-en thu nangji. Lapen Avinash Ronghang aphan ta prapjin pen hem kangsam pen lo serak nangji pusi kachesong padoponlo. KSA Nilip aro amaiphu barim Benting Terang, bidisar Sujit Timung, KFA Nilip aro amaiphu Bikrom Tokbi pen danglok penang an ari sangho atum kejalin bangso kachesong asai kedeng ahut prapjin pen Avinash Ronghang aphan lo serak nangji lapen clause 2.3 che-en thu nangji pusi ase angtong pen kehang padoponlo. Chiti niphai phli, Government of India lapen Government of Assam lapen Karbi Anglong arlo kedo song throk atum ha Delhi rongsopi along lamdon kachetok alo. Hala abangke nelitum alangtum lamdon kachetok abangke nelitum alanglitum aphan, alangtum song throk atum aphan ning kangsam pen denglo. Sitame alanglitum kachetok alamdon alo along clause 2.3 along ketok 10 seat open for all communities pu labangke nelitum Nilip ahavar asor ta ningdukpik khangjanglo. Lapen nelitum pini labangso peace protest kedo nangkok alamthe ke lahelo. Karbi Peace Accord 2021 along clause 2.3 abangke prapjin pen paprai vek nangji pu lahelo. Lapen ison abangke pini nelitum ke kechengsi lo labangso kachesong pon ke. Lason thaksi nelitum asar Tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan jongsi kevangji arni sitame nelitum aphan lapuson nanglut ipelang pulote nelitum pini kachesong pen ako pathi muchot mate ladak Chokihola chot lapu kali along Diphu sitame nelitum lapusonsi ingtangrak pen mate sodak pen nelitum chesong ponjilang pusi nelitum chingvai chingsai pon ma. Marli asong lapen KSA lapen la song thom atum pen itum chingrum si labangso tin kachesong athe ke lahelo je. Pilo hala itum song throk atum Peace Accord kachetok ahut alanglitum hem hala open for all pu ke ketok dokok. So jane si nelitum Nilip arat mate nelitum Nilip asarpimar atum sitame nelitum kachesong mate ning itum kachepaklang dun ke lahelo, nelitum ke labangso adim abang ke nelitum chedon nung thekthe lapen jongsi nanglitum pen asai mesen tangte labang ke paprai pon ik tha. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.